তপস দাস, তেখেতে ভেঞ্চাৰ টিচাৰ হয়। ভেঞ্চাৰ টিচাৰ, আপুনি ষ্টুডেণ্ট এইবিলাক কাৰ্বি থাকিব, বঙালী থাকিব, নেপালী থাকিব, বহুত বড়ো, বিভিন্ন জনগোষ্ঠী এইবিলাক থাকিব এইটো স্কুলত টিচাৰ যদি হয়। আপুনি কি এইবিলাক মেছেজ দিব খুজিছে নেকি ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ কাৰণে? আপুনি যদি ক্ষমা নোখোজে, আমি ইয়াৰ পৰা ডাঙৰকৈ আন্দোলন কৰিবলৈ কাৰণে সাজু হৈছোঁ। ইমান কৈ মই কথা। Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Oh, জুই জ্বলিছে! জ্বলিছে, জ্বলিছে! Oh, জুই জ্বলিছে! জ্বলিছে, জ্বলিছে! Oh, সংগ্ৰাম চলিছে! চলিছে, চলিছে! Oh, সংগ্ৰাম চলিছে! চলিছে, চলিছে! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Kachecheng, laso adim along abangke, jasemet pet nelitum ladak abangke, komane asong, komane aparty lason chipupe pin pensi pini labangso ka-organize lo, lapen aphrangsi neli akiru pi ingtung je Karbi Anglong a-DC ma'am, Nirula Phangchopi akehaipi aphan, alangliphan sitame akiru pi ingtung, jasemet pet labangso rally kedamji aphan, nelitum aphan permission nangkipi apot, alangliphan ta ning aklong pen ning chingduklo, jasemet pet pini labangso amei kedengpon lake non la chot kali, ये तो बस शुरुआत है, अभी पिक्चर बहुत चीज होने वाला है। Labangke dak kedo atum lapen Karbi Anglong arat atum sitame chini nangji, labangke non abangke lake nelitum just trailer cholang. A-picture mate a-film abangke non kevangji lang arnisi ke-ong lang. Lapen abangke isi pen jongsi langdam pulo tangte law and order atum aphan sitame nelitum abang choningrilo. Laso kachiningri ateng pen alanglitum klemponpo pusi ning kethe do, jongsi alanglitum keklemponji aphan jongsi kekam chejorponpe pulo tangte kevangji lang arni abangke law and order pen sitame kopine nelitum angbong sitame kedengponji a-step pen sitame kachesikpon abang dokokpo. Athe pi pulo ma pulo tangte alanglitum bang kethom aphan ke nelitum FIR kepidam ke pini pen jongsi langdam pulo tangte 1 week parelo. Sitame pini arni an sitame ingsamri si dolang. Lasi laso adim along law and order atum aphan kipu kangtung abangke lalo. Ilitum tribal aso aphan jongsi pini penap jongsi komatne lason kam chiningje pen ka-mistake jongsi dokoklo pulo tangte ahem damsi arrest damsi alangliphan. Sitame pini alanglitum Bengali Samaj mate Bengali Student Federation alanglitum kachepahempupon bang kethom amonit atum kaningjepon abangke pini arni alanglitum ke-arrest ke aphi alam lo. Pini arni law and order pen sitame ilitum alamthe arjulongle lang. Thangnat ta. Ta non het jong ilitum longle phelang cheraikom nangji pu amen pen alangli dode sangse inut asong japo aphan abangke alangliphan abangke ahem damsi ke-arrest dam. Lasi law and order atum ta chini nangji, kevangji lang arni jongsi lason kopine one sided akam jongsi keklem jongsi dothon kok pulo tangte lake কিন্তু ইয়াত মাটিও পাব আৰু যিখিনি ৰাইটছ আছে, এইখিনি পাব। কিন্তু 1951ৰ পিছত আহিছে, ইয়াত বেংগলী হওক, অন্যান্য জাতি হওক, কিন্তু 1951ৰ পিছত অহাবিলাকক ইয়াত মাটি দিয়া নহ'ব। আমাৰ কাউন্সিল ৰুল আছে, কনষ্টিটিউশ্যনত লিখা আছে। এই গতিকে আপোনালোকে কনষ্টিটিউশ্যনৰ এণ্টি কনষ্টিটিউশ্যনৰ এইটো যাব নোৱাৰিব। কনষ্টিটিউশ্যনত যিটো লিখা আছে, সেইটো মতে আপোনালোকক যিখিনি সুবিধা আছে, এইখিনি আপোনালোকক দিয়া হ'ব। এই গতিকে যোৱা 4 তাৰিখে আপোনালোকে ইয়াত বহুত হুলস্থুল কৰিছে, বহুত হাল্লা কৰিছে আৰু কাৰ্বিবিলাকৰ কাৰণে বহুত বেয়া বেয়া কথা আপোনালোকে কৈছে। Unparliamentary word, unconstitutional word, যিখিনি আপোনালোকে কৈছে, এইখিনি কেতিয়াও আমি মানিব নোৱাৰো। আৰু খুব অতি সোনকালে যিবিলাকে আমি সেইদিনাখন FIR দিয়া হৈছে, তপন দে, তাৰপিছতে তপন দা।